Nunatsinni angallannerup matuni qalinnginnerani timmisartorsuaq Danmarkimeersoq kingulleq ullumi tallimanngornermi nunatsinnukarpoq. Timmisartorsuarmut ilaasut ilagaat ataataaruteqqammerluni Nuummut ilisiartortoq. Taassumali angerlarsimaannarnissamik peqquneqarnini pissutigalugu ilisinermulluunniit peqataasinnaanerluni naluaa. Ja, allatut ajornaqaaq bilitsisereernikuugatta aallartariaqarpugut ataatalu bilitsinermut. TV-kkut nutaarsiassaqartitsinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni ingammik Nuummi pissutsit ilungersunarseruttortut nutaarsiassamik nuannersutut taaneqarsinnaasumik ullumi tallimanngornermi tusarlerneqarpugut. Nualluummimmi coronavirusimik tunillatsissimasut suli marluinnaasut Nunatta Nakorsaaneqarfiata ullumi nalunaarutigaa. Nunatsinni nualluummik coronaviruseqarnerlutik misissugassamik tigusiffigineqarsimasut katillugit maannamut 91-iupput. Taakkua affangajai akissutisineqareerput, akissutisineqartullu malikkaanni tassa marluinnaat Nuummiittut nualluummik tunillatsissimapput. Misissoriikkanit 91-iusunit 51-it suli akissutisineqanngillat. Kingulliillu ullumi akissutisisut 13-it tunillatsissimanngillat. Taamaalilluni nunatsinni coronaviruseqartut marluinnaapput. Taakkulu tamarmik Nuummiillutik. Ullumikkut misissuinerni akissutit 13-it tiguagut. Taakkunanilu tamarmik ajunngillat. Taamaalilluta suli marluinnaat covid-19-imik nunatsinni napparsimapput. Misissuinerit tamakkua nassiussagut Nuummiinnaanngillat, aamma sinerissaminngaanniit nassiunneqarsimasut akissutinik ilaapput, tassanilu nalilersinnaavarput Nuummiinnaq taamaallaat tunillatsitoqarsimasoq taakkua marluk nalunngereerikkagut. Naak isaasalerlugu nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut marluinnaagaluartut pisortat innersuussutaat malinneqartariaqartut Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Innersuussutillumi inerteqqutillu ataqqineqartut malinneqartullu politiimesterip oqaatigaa. Ulluinnarni sungiusimasagut periarfissaajunnaarallarput. Sungiusimasagulli periarfissaajunnaaraluartut maleruagassat nutaat inunnit tigulluarneqartut politiimesteri oqarpoq. Alle myndigheder virker på mig som Pissutsit allanngornerisa kingunerisaanik oqartussaninngaanniit ajunngitsumik ingerlasoqarnissaa pimoorunneqartoq maluginiarpara. Inuiaqatigiillumi aamma politeeqarfinnik suleqateqarluarnerat maluginiarparput assullu nuannaarutigalugu. Sineriammi tamakkerlugu maleruagassat sukaterneqarneri inuiaqatigiinnit oqartussaniillu ajunngitsumik qisuariarfigineqartut politiimesterip oqaatigaa. Det er meget, meget få episoder, vi har, hvor vi skal Maleruagassat nutaat pillugit nassuiaaqqittariaqartarnerput akuttuvoq, tamanna nuannaarutigaarput. Erseqqissaatigaali nualluutip coronavirusip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu maleruagassat nutaat atuutilertut Nuummi Nuullu avataani allaanerussuteqartut. Set fra vores side, så kan vi godt se, at der indimellem måske opstår Maleruagassat nutaat sorliit sumi atuunnersut paatsiveerunneqartartut ilaatigut maluginiarparput. Nuummi matuneqarnerata kingunerisaannik maleruagassat nunatta sinneranut sanilliullugit sukanganerupput. Alle de skærpede regler. Maleruagassat sukanganerusut soorlu niuertarfinnik matusinerit illoqarfiup qimaqqusaannginneranik aamma soorlu inuit qulit sinnerlugit ataatsimooqqusaannginneri Nuummi kisimi atuupput. Tamatuma innuttaasunit paatsoorneqannginnissaa anguniarlugu Bjørn Tana Bay tusagassiortunik katersortitsinermi erseqqissaavoq. Og det er det, vi som borgere skal prøve at forholde os til nu. Innuttaasutut massakkut Kalaallit Nunaata marlunnut avinneqarnera maluginiagassaraarput, tassa Nuuk immikkoorpoq, sumiiffiillu allat Nuup avataaniittut immikkoorlutik. Maleruagassat nutaat pillugit paasisaqarnerorusukkuit nittartakkatsinni knr.gl-imi paasisassarsiorsinnaavutit. Nunatsinni angallannerup unnuap qeqqanut unitsinneqarnissaa eqqartorneqalermat avannaani aalisartut nunaqarfinniit nunaqarfinnut tunisiartuinnarsinnaassanerlutik nalernissutigileraluarpaat. Tusagassiortunilli ullumi tallimanngornermi katersortitsisoqareernerani Nuussuarmi aalisartut najummatsisimaarpallaarunnaarput. Angallannerup matuneqarnissaa nalunaarutigineqarmat Nuussuarmi aalisartut tupassimapput. Annimaamminaalaarpoq, qanoq iliuusissatsinnik eqqarsarnartoqarpoq. Upernaviummi nunaqarfiisa ilaanni Nuussuarmi Arctic Fish Greenlandip qaleralinnut tunitsivia ulikkaaqqalluni tunitsiviusinnaanngikkallarmat Nuussuarmi aalisartut Kullorsuarmut tunisiartortarput. Angalaqqusiunnaarnerullu atuutilinnginnerani aalisartoq Nuussuarmilu KNAPP-mi siulittaasoq aalisartullu allat arlallit Kullorsuarmut ippassaq tunisiartupallattariaqarsimapput. Taamaalilluta immaqa kingullermik paangallartumik uani aalajangiisoqarnissaata tungaanut kingullermik paangallartumik ippassaq tunissisigallarpugut uagut nammineq. Taamaalilluta immaqa sapaatip akunneri marluk naammappallaanngikkaluanik tunisivugut. Aalisartulli sumiiffigisaminni tunisinissamut periarfissaqanngitsut qanoq pineqassanersut Kim Kielsen tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi aperineqarami ima oqariartuuteqarpoq. Nunaqarfiit ilaat qanoq ittut aaqqissorneqassanersut, nunaqarfik qanigisaminnut qanoq ittut atassiunerneqarsinnaanersut allatigullu taakku eqqarsaatersuutigineqareerput. Nuummiit avammut Nuummullu angalaneq ippassaq inerteqqutigineqalerpoq. Angalaqqusiunnaarnermillu piumasaqarneq Nuup avataaniittunut sakkukinnerusoq Naalakkersuisut siulittaasuata ilanngullugu oqaatigaa. Assersuutigalugu uanga umiatsiaararsortuuguma Qaarsuninngaanniit Uummannamut niusiartorsinnaavunga, kisianni taakani malittarisassat aamma tunngatillugu aaqqissorneqareersut qanoq ittut iliuuseqartassasugut tamatta. Tamakku assigiinngitsut tunisasseerfiit peqatigalugit suliat ingerlanneqarput. Aalisagartanillu ilumut tunisiartorsinnaaginnarnissamik Nuussuarmi aalisartut ernummateqaleraluarsimasut oqiliallapput. Tassa nuanneqaaq aamma takillugu TV-kkut taanna oqaaserli tusarnaarlugu, tulluaallannarpoq, pisariaqartitatsinnik akuerineqarsinnaagatta nammineq inuttut. Aalisartut Nuummiinngitsut tunitsivinnut ammasunut suli tunisiartorsinnaapput. Inunnillu qanillivallaannginnissamik peqqussut malinneqassasoq Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmiit nalunaarutigineqarpoq. Taamaattorli aalisartut Nuumminngaanneersuunngitsut, Nuummi tunitsivinnut tunisiartussanngitsut aamma nalunaarutigineqarpoq. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasoq kingulleq pingasunngormat nalunaarutigineqartoq Ilisimatusarfimmut attuumassuteqarneragaammat ilinniartunut sulisunullu nutaanik najoqqutassiortoqarpoq. Ilimmarfimmiissimasullu tunillatsissimanermut ersiuteqarnerlutik eqqumaffigissagaat Ilisimatusarfimmi aqutsisunit piumaffigineqarput. Nuummi coronavirusimik tunillatsittoqaqqissimasoq, tassa tunillatsissimasut nunatsinni aappaat paasineqartoq, pingasunngornermi nalunaarutigineqarpoq. Taassuma qanga sumilu tunillanneqarsimanera ilisimaneqanngilaq. Kisiannili Ilisimatusarfimmut attuumassuteqartuusoq oqaatigineqarluni. Taamaattumik Ilisimatusarfimmi covid-19 pillugu sulisunut ilinniartunullu ippassaq immikkut paasissutissiisoqarpoq. Nuummi Ilisimatusarfimmut attuumassutillit tamarmik coronavirusimik tunillanneqarsimanermut takussutissaqarnerlutik eqqumaffigissavaat. Naggataatigullu ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq tunillatsissimasup kinaanera Ilisimatusarfimmiit ilisimaneqanngitsoq. Nunatsinni nunatsinnullu angallannerup unnuaru unnuap qeqqanut matuneqannginnerani timmisartorsuaq Danmarkimiit nunatsinnukartoq kingulliugallartoq ullumi aallarpoq. Tassunga ilaapput nunatsinnukartariaqavissortut. Angalaniartullu kingulliugallartut timmisartorsuup Kastrupimit aallannginnerani mittarfissuarmi inukisaaqisumi suleqatitta naapippai. Kastrupi ulluni makkunani ima inukisaartigaaq. Ineqaavinngilaq. Tassa aajuku inuit marluk. Pilot aakkinga ataaseq. Taavalu suli sumaaniipput. Kalaallit immaqaluunniit nunatsinnukartissat tikkinnerlu ikittunnguupput. Eqqumiiteqaaq. Angalasussammi pissuteqavissumik angerlartussat kisimik angallapput. Taakku ilagaat Nikki Bentzen, taanna Canadami ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniaraluarpoq, nunatsinnulli angerlartariaqalerluni. Ja ippassaani British Columbia oqarami imaattoq. Atuarfiit tamaavimmi matussasut, taava taamaattumik angerlariarpugut. Ilinniarnini naammassissanerlugu suli naluaa, qaammatimmi marluk qaangiuppata naammassisussaagaluarpoq. Imaassinnaavoq immaqa Danmarkimi misilitsitsinga, imaassinnaavoq allamut qernerlutsinga, imaassinnaavoq misilitsinngitsoortinga, imaassinnaavoq soorlu sussaaginnartiga. Ida Unger Løvgreen una qaammat aallartisimalersoq feriarluni nunarput qimallugu aallarpoq, tamatuma saniatigut Frankrigiliarlunilu Islandiliartussaagaluarluni. Angalaniarnerali ilungersunarpoq. Islandimi najugaqarfissaaq hotelimi matugami, taava timmisartuussinerit aamma atuutikkunnaarneqarlutik. Aqaguminngaanniit sapaatip akunneri marluk Islandimiittussaagaluarpoq. Taava maanna Københavnimi aqagup tungaanut najugaqaraluarpunga hotelimi, kisianni aamma hoteli matusussanngorama Københavnimiittut. Ullumikkumut angerlaannartariaqarsimagami. Ida Unger Løvgreenip angalaniarnermini aningaasat 25.000 koruunit tungaanoortut annaallugit oqarpoq. Frankrigiliartussaagaluarama maanga tikeqqammigama taava Frankrig ornitassara aamma taanna matoriutaara. Taava taamaalilluni aningaasaajangaatiaannarpunga maanga pigaluarama. Uuminaqaaq, nuanninngilaq. Najannguaq Dalsgaard Christiansen ilungersunartorsiorpoq. Taassumami angutaa ippassaani toquvoq, taamaammallu nunatsinnukartariaqavilluni angumerseqqarpoq. Nuummukapallattugut ilisiartorluta. Najannguaq Nuummut apuukkuni angerlarsimaannarallartariaqassaaq, taamaattumillu angummi ilisaanissaanut ilaanissani nalornissutigaa. Eqqarsaraluarpugut immaqa coronavirusinik testertikkumarusulluta piaarnerpaamik taava ilisinissaanut ilaaniassagutta. Piffissanngorpoq. Najannguup ilisinissamut peqataasinnaanini qulakkeeqanagu oqaatigaa. Pissutsilli tusagassiutitigut malinnaavigisimallugit. Ilisinissamullu peqataasinnaanini neriuutigaa. Allatut ajornaqaaq, bilitsiseriarnikuugatta aallartariaqarpugut ataatagigatsigu. Apersorneqartut ilaasa tusaajuminaalaarnerat ajuusaarutigaarput. Suleqaterput Nina Vive Møller Andersen angalanerup unnuaru unnuap qeqqanut matuneqannginnerani Danmarkimiit Nuummukartunut kingullernut ilaavoq. Uani ilanngutassiami takusatsinni nunatsinnukartariaqavissortut assigiinngitsunik peqquteqarlutik naapitanut ilaapput. Aperaaralu ullumikkut angalanerat angalanernut nalinginnaasunut sanilliullugu qanoq innersoq imalu akivoq. Københavnimiinnerput allaaneruvoq. Mittarfimmi inoqaavinnginnami. Sulisut taamaallaat ataasiakkaat pilotit, stewardessit, naapippagut soorunami aamma angalasussat ikittunnguit. Taanna allaaqutaavoq. Taava nunatsinnukalernerput allaavallaanngilaq. Kisianni tassa 160 missaanniilluta angalavugut, timmisartumik tassa nalinginnarmik angalavugut. Tassa ullumikkumi sapaatit akunneri marluk angerlarsimagallassaatit. Danmarkimeeqqammivutit sapaatip akunnera sinnilaarlugu. Coronavirus Danmarkimi tuniluutipiloortorujussuuvoq. Pissutitaq Danmarkimi qanoq ippat? Piffinni sumiiffinni assigiinngissorivakka. Aalborgimiikkatta inuit eqqissisimaneripput. Soorunami sianigisorujussuupput. Taava tusagassiutini malinnaanersuaq ingerlaannaavilluni. Taava Københavnimiinnitsinni biilit biilertoqarpiaavinngilaq. Inuit aneernerupput, ilaqutariikkaarpasipput. Immitsinnullu tassa ungasillita. Pisiniarfiit tamaavisa matoqqapput, susassaqanngilaq imatut taamatut oqaatigilluinnarlugu. Tassa sulinngiffeqarlutit Danmarkimiikkaluarputit. Mattussisoqalerneranilu peqqutigalugu tassa utipallattariaqarlutit. Sapaatip akunneri marluk tulliuttut angerlarsimaannassagavit, taavami sulerissavit? Tassa suliffimmi saniatigut inuiaqatigiinneqarnermi ilinniarama. Specialiliara allarujuussamaarpara. Asaaneq. Altanimeerujoor taakku takorloorpakka. Kisianni raatiukkut tusarnaarlunga Danmarkimi. Tassa ullut 14 aamma mattussimasoq. Imminut ilinniarujussuarsimagami. Ullaakkut 10-nut tallimat tungaanut sulisarluni, allamut saanaveersaartarluni. Uanga aamma taamaaleerusuppunga. Nina Vivi, sapaatip akunneri tulliuttut marluk imminut paarilluarina. Tamatumalu kingorna aallakaatitsivimmi maani aamma takugutsoorumaarpugut. Aa, qujanaq. Sulilluarisi. Grønlandsbankenimut taarsigassaqaruit qaammat una akiliissanngilatit. Aningaaseriviummi inuiaqatigiit maanna coronavirus peqqutigalugu ilungersunartumik inissinneranni taama aalajangerput. Sullitat nalinginnaasut suliffeqarfiillu qaammammi uani akiliinnginnermikkut 50 millioner koruunit atorsinnaagaat aningaaseriviup naatsorsorsimavaa. Neriuutigaarput aningaasat inuiaqatigiinni iluaqutaajumaartut. Ilimagaarput ilaasa sillimmatigissagaat amerlasuullu assersuutigalugu aningaasat pisiniarfinni immaqaluunniit neriniartarfinnut nerisassat anninnissaannut atussagunikkit taava iluaqutaalluassapput, Martin Kviisgaard oqarpoq. Nuummi Dronning Ingridip napparsimmavissuanut napparsimasunut nakorsiallu akunnittarfianut pulaartoqaqqusaajunnaarpoq. Coronavirusip tuniluutinnginnissaa siunertaralugu peqqissutsimut aqutsisoqarfik taama aalajangerpoq. Peruluttut piartortulluunniit qaniginerpaasaminnit pulaarneqarsinnaassapput, ernisussallu ataatsimik najorteqarsinnaassallutik. Meeqqattaaq mikisut uninngasut angajoqqaavisa suli ilagisinnaassagaat aqutsisoqarfik nalunaarpoq. Kalaallit Nunaanni angallannerup unitsikkallarneqarnerani allakkat poortukkallu timmisartukkut nassiunneqarsinnaajunnaartut Tele-Postip aamma nalunaarutigaa. Tamanna nunatta iluani aamma Danmarkip akornanni atuutissaaq. Umiarsuakkulli nassiussat sunnigaannatik ingerlaannassisut Tele-Post nalunaarpoq. Nunatsinni angallanneq unitsikkallarneqartussanngoraluartoq Royal Arctic Linep umiarsuaatai inuussutissanik allanillu pajuttuinnassapput. Coronavirus pillugu upalungaarsimaneq sukaterneqarsimagaluartoq umiarsuaatileqatigiiffik nalinginnaasumik pajuttuinnassaaq. Assartuinikkut pingaarutilimmik suliaqarpugut suliassatsinnillu naammassinnissinnaanerput naatsorsuutigineqarsinnaavoq aamma Kalaallit Nunaanni ulluni artornartuni makkunani illoqarfinnut nunaqarfinnullu pilersuineq aalajaappoq, Royal Arctic Line taama allappoq. Ingerlaqqitsinnata naqqiissuteqalaassaagut. Nuummi nakorsiartarfimmut piffissatut inniminnikkat tamaasa atorunnaarsinneqarnerinut atatillugu nakorsamit takuneqarnissamik suli pisariaqartitsisutut imminut naliliivigisunut sianerfissaq pillugu erseqqissaassuteqalaassaagut. Sisamanngornermi oqaatigaarput Dronning Ingridip peqqissaavianut oqarasuaat sianerfissaq tassaasoq 80 11 00. Taanna eqqunngilaq, eqqortorlu tassaavoq 80 11 11, tassa 80 11 11. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Sammisat coronavirusimut tunngasut saaqqitsinnagit Aasianni utoqqaat illuannut tillinniartoqarsimanera sammissavarput. Utoqqaammi akiliutaat utoqqaat illuanniittut tillinneqarput. Utoqqaat illuanni najugaqartut akiliutaat 20-t missaanniittut kodetaat pillugit paasissutissaqareersut tillinneqarsimanerinik Aasianni politiit ullaaq tallimanngornermi arfineq-pingasup qeqqa nalunaarfigineqarput. Akiliutit taakkua aningaasaasivimmi isumannaatsummiittut tillinneqarsimapput. Tamatumunngalu tunngatillugu Aasianni politiit takunnissimasunik ikiortissarsiorput. Illoqarfimmi innuttaasut tillinniarnermut atatillugu ilisimasaqarsinnaasut Aasianni politiinut oqarasuaat 70 14 24-mut, tassalu 70 14 24-mut saaffiginnissinnaapput. Angerlarsimaffeqanngitsut coronavirusimut illersorniarlugit inunnut 80-inut unnuiffiusinnaasunik Nuummi tupersuaqarfiliunneqalerput. Angerlarsimaffeqanngitsut nunaminertami Nuuk Imerup eqqaani tupeqarfiliunneqassapput. Tassami angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfiusuni amerlallutik inini ataatsikkut sinittariaqartartut akornanni nualluutip tuniliutilertorsinnaanera Kommuneqarfik Sermersuumit pinaveersaartinniarneqarpoq. Tassa massakkoqqissaaq ulappuppugut, angalatoorsuit tupersuai atortagaat soorlu ekspeditionsteltimik taaneqartartut, taakkua massakkut suliarivagut pissarsinikuuvugut 80-inik unnuiffissanik. Tupersuit kiassagaapput uffarfeqarluni perusuersartarfeqarluni kiisalu errorsisarfeqarluni. Maanna toqqavissaat sullivinni assigiinngitsuni suliarineqarput ataasinngorpallu nappakaatiternissai aallartinneqassallutik. Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfinni inini ataasiakkaani arlaliullutik singuttariaqartartut akornanni tuniluuttoqannginnissaa taamaalilluni anguniarneqarpoq. Massakkut tuniluunnerup ingerlanerani aamma angerlarsimaffeqanngitsut uani illersorneqarnissaat taamaattumik inimi iluani amerlavallaannginnissaat taanna pinaveersaartinniarlugu pisariaqarsimavoq aamma uani illersorlugit inimi allanut inissinneqarnissaat. Angerlarsimaffeqanngitsut ornittagaat neriffiusinnaasut kiisalu kialaarfiusinnaasut soorlu Kofoeds Skole, atuakkanik atorniartarfik allallu nualluutip tuniluutilernissaa pinaveersaartinniarlugu iserfiusinnaasut killilersorneqarlutillu matoorarneqarmata tupersuarnik nappaanikkut angerlarsimaffeqanngitsut illersorniarneqarput. Angerlarsimaffeqanngitsut sumi tamaaneeriataartarmata taamaattumik pingaaruteqarsimavoq illersorneqarnissaat. Taamaattumik taakkua tupersuit akornanni nakorsiartarfimmik tupimik peqarumaarpoq. Tassanilu niviarsiaq sygeplejerskimik sulisoqarumaarlutik. Tupersuarni nerisitsisarnerit ullaakkut ullup qeqqanut aamma unnukkut pisassapput. Nuup avataani atuartut piffissami aggersumi atuanngikkallassapput. Atuarfiimmi sapaatip akunnerini marlunni ataasinngorpamiit matoqqatinneqassapput. Aasianni meeqqat atuarfiat Kammeqarfik aamma ullumi naggataajugallartumik atuartitsiviuvoq. Kommune Qeqertalimmi tamassuma qanoq ingerlanneqarniarneranik pilersaarutigineqartut pillugit borgmesteri tusarniaavigivarput angajoqqaanillu aamma isumasiuilluta. Angerlarsimaffimmi atuartitsinissaq Kommune Qeqertalimmi qanoq pilersaarusiorlugulu ingerlanniarneqarnersoq borgmester Ane Hansenimut apeqqutiginerani paasitinneqarpugut atuarfiit iPadsimik atuisut kiisalu suli iPadilersorneqarsimanngitsut immikkut tamarmik pilersaarusiorneqarsimasut. Illoqarfimmi minnerusunik taavalu nunaqarfinni suli iPadilersuinerput iluamik naammassinngimmat taakkua allaanerusumik ingerlassapput. Tassa ilinniartitsisuisa meeqqat klassit nalinginnaasumik atuarlutik ilinniagassaanik pajuttorneqartassapput isumagineqassapput. Taakkulu tassa ingerlassapput poorskip tungaanut. Atuarfiilli malugissorneqassanngitsut Ane Hansen erseqqissaavoq. Pisortat ingerlataanni sulisussaatitaasunik angajoqqaallit atuarfimmi atuartiinnarneqarnissaat pisariaqartinneqassammat. Tunngasissuseq soorlu peqqinnissaqarfimmi sulisut, utoqqaat illuanni sulisut, illoqarfimmi utoqqarnut isumaginnittugut, innarluutilinnut isumaginnittugut, taavalu aamma aputaajaanermik, anartarfilerinermik eqqagassannik suliaqartartut taakku aamma meerai atuariartorsinnaassapput nalinginnaasumillu atuartinneqarlutik. Angajoqqaat angerlarsimaffimminni atuartitsigallartussanngortut ilagaat Frans Lundblad. Fransillu nulianilu sapaatip akunneri marluk tulliuttut qanoq atussanerlugit eqqartoreersimavaat. Suliinnartussaavugut nuliaralu kisianni nuliara una GU-mi sulinissaa annikinnerusussaavoq. Taamaalilluta nuliama uilup uatsinni atuartinnissaa annerusumik isumagisussaavaa. Ilaqutariillu angerlarsimaffimminni atuartitsinissamut pilersaarusiorsimapput. Pilersaarusiornikuuvugut sapaatip akunnera tulleq uilup angerlarsimanissaanik ullut taakkua skemaliorniarluta atuartinneqarnissaa uatsinni eqqarsaatigalugu. Tassa uiloq atuakkanik angerlaassinikuuvoq, taakkualu aallaavigalugit aamma uagut uiloq sammisartussaassuarput. Jens Filemonsenikkormiullu aamma meeqqamik angerlarsimaffimminni atuartinnissaa qujarutiinnarpaat. Ajorinngilarput angerlarsimaffiani atuartinneqarnissaa uagutsinninngaanniit pissutigalugu. Tamatumunnga nappaammut illersorniassagatsigu arlaatigummi aamma tunillaanneqassagaluarpat. Uagutsinnut taanna nuannerpallaarunannginnami. Aani Hansenip apersorneqarnerani nipitaata ajoquteqarnera ajuusaarutigaarput. Tamakkuupput nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassat allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigiuaannarneqarsinnaaneri eqqaasitsissutigisinnaavara. Ajunngikkisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.